Merhabalar, hoş geldiniz. Pullu iple bağcıklı biyeli formuyla tasarladığım hırkamın yapılışını paylaşacağım. Hırkamızın büyüklüğü 1 yaş uyumlu olacak. Bitmiş haliyle santim ölçülerini videonun sonunda vereceğim. Daha büyük nasıl öreriz, daha küçük nasıl öreriz onun sayılarını da video sonunda sizinle paylaşacağım. 2 tane pullu ip, 2 tane normal ip kullanacağız. İp bilgilerini de birazdan vereceğim. Biye çalışması için, hırkamızda yapacağımız biye çalışması için çorap şişi edinirsek böyle iki tarafı boş daha rahat öreriz. Ya da bildiğiniz teknikle yapabilirsiniz. Örgümüzü yakından görelim. Kol ucundaki biye bağcık çalışmasıyla beraber çok güzel, çok şık oldu. Yeni tasarladığım modeli beğenecek misiniz? Yorumlarınızı da merak ediyorum. Evet, hırkamızı örmeye başlayalım, kolay. Kullanacağımız iplerden bahsedeyim. Reklam olmaması için marka veremiyorum. Örgümüze iki farklı ip kullanarak başlayacağız. Biri pullu, biri normal bebek ipi. Tabii bu ikisini beraber öreceğiz. Bir ip olarak kabul edip öreceğiz. Pullu ipleri ipçilerden, tuhafiyelerden ya da internet üzerinden tedarik edebilirsiniz. Yumak halinde veya kilo halinde satılıyor. İstediğiniz gramajda alabilirsiniz ipinizi. Biz hırkamız için 100 gram yeterli olacak pullu ipte. Normal ipimiz de istediğiniz marka olur. Her zamanki yaptığınız bebek ipleri olur. Koton ipleri olur. Bunlarla çalışabilirsiniz. Mesela burada kullandığım normal ipim koton ipti. Normal bebek ipiyle çalışmıştım. Kullanacağımız bu normal ipimizde de 210-240 metre arası uzunluğunda iplerimizden örerseniz, kullanırsanız 2 tane yumak yeterli olacak. Bu ipimi şöyle yan yana getirdim. Bir hayli de şöyle uzatıyorum. Örgüme başlayacağım. Kullanacağım şiş numaram da 4 olacak. Sizler elinizin sıkılığına göre, eğer örgünüz sıkı sıkı düşüyorsa 4,5'u da tercih edebilirsiniz. 4,5 numaralı şişime pul ip ve normal ipimi yan yana getirdikten sonra 68 ilmek atıyorum. İlk ilmeklerimi atarken şöyle çift kat atarak başlayacağım ben, ama sizler şimdi bu pullu iplerle ilmek atması, şu pullu iplerin geçişi zor olabilir. İlk başlarken sadece normal ipimizle şişimizi 68 ilmek olarak başlayıp sonra pullu ipi bağlayarak devam edebilirsiniz. Ben bu ikisini beraber yan yana getirip başlayacağım. 68 ilmeğimi atıyorum. 2, 3. Dilediğiniz gibi başlayabilirsiniz. Nasıl biliyorsanız o teknikle başlayabilirsiniz. İlmekleri atarken pullar burada takılıyor. Tek normal ipinizle başlayabilirsiniz. Bunu demek istedim. 68 ilmeğimizi atalım. Gelelim. 68 ilmeğimi attım. Biraz zorlanarak da olsa. Burada bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Sıramızı ters örgülerle tamamlayalım. Örgümüzün ön yüzüne geçtiğimizde roba ayrımlarını hemen yapacağız. İşaretlerimizi takacağız. Oradan devam edelim. Bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Örgümün ön yüzüne geçiyorum. Burada ayrımlar için bu 68 ilmeğimizi şu şekilde ayıracağız. 10 ilmek ön, 10 ilmek kol, 20 arka, 10 kol, 10 ön olacak şekilde. Arada da 2 tane sabit ilmeğimiz olacak 4 noktada. Bu 2 sabit ilmeğimizin örgümüzün her ön yüzünde, sağında solunda roba artışlar için gizli artırmalar yapacağız. Bu sırada hem ayrımları yapalım, aynı zamanda gizli artışlar yapacağız. İşaretlerimizi de mutlaka alalım. İpimizin yapısından dolayı tüylü bir ip, artışlarımızı yapacağımız nokta belli olmayabilir. İşaretle örmenizi tavsiye ederim. Sonrasında hata olduğunda bu ipi sökmesi de zor oluyor. Tüylü olduğu için ilmekler birbirine dolanmış oluyor. Sökmesi de zor oluyor. İşaretleri alarak roba artışlarımızı yapalım. İlk başta 10 ilmek düz olarak örüyorum. Örgümüz ön yüzden düz, arka yüzden ters olarak çalışacağız. 4, 5, ön ilmek olan 2, 4, 6, 8, 10 ilmeğimi ördüm. Buradan gizli artırma yapıyorum. Şu şekilde ipimi çapraz bir görüntü verip şişime taktım. Ve işaretimi takıyorum burada. Aradaki sabit 2 düzümü örüyorum. İşaretimizi yine takalım. İşaretlerin arasında 2 tane sabit düz ilmeğimiz olacak. Bunun yanında gizli artırma yapıyorum. Kol ilmeklerim için 10 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Gizli artırmadan sonra 1, 10 ilmeğimi ördüm. Bir gizli artırma yapıyorum. İşaretimi takıyorum.
Sabit 2 ilmeğimi örüyorum. İşaretimi takıyorum. Gizli artışımı yapıyorum. Arka ilmeklerine geçtim. Arkada da 20 ilmek örüyoruz. Gizli artırmadan sonra 20 düz örüyoruz. 1, 20 ilmeğimi ördüm. Bir gizli artırma yapıyorum. İşaretimi takıyorum. Aradaki 2 düzümü örüyorum. İşaretimi takıyorum. Bir gizli artırma yapıyorum. Kol ilmeklerine geçtim. Kol ilmeklerinde de 10 düz örüyorum. 10 ilmek. 1, 10 ilmeğimi ördüm. Bir gizli artırma. İşaretimi takıyorum. Aradaki 2 düzümü örüyorum. İşaretimi takıyorum. Bir gizli artırma ve ön için kalan 10 ilmeğimi örüyorum. 10 düz örelim. Evet, hem ayrımları yaptık hem robo artışlar için ilk sıradaki gizli artışlarımızı yaptık. Örgümüzü çeviriyoruz. Arka yüzde de bu işaretleri yürütmeye mutlaka devam edelim. Tabii arka tarafta hiçbir işlem yok. Bütün ilmekleri de ters olarak örüyoruz. İşaretimi alıyorum. Aradaki 2 tersimi örüyorum. Arka yüzden buradaki de benim yaptığım gizli artırmam, ön yüzdeki yaptığım. Bütün ilmekleri ters olarak örelim. Ön yüze geçelim. Arka yüzden sıramı tamamladım. Pullar eğer arka tarafa birikiyorsa şişinizin ucuyla ön tarafa doğru iteleyebilirsiniz ya da bir tığ yardımıyla örgünüzü bozmayacak şekilde ön taraflara çıkarabilirsiniz. Örgümün ön yüzüne geçiyorum. Burada işaretime kadar artış yaptım ya bir önceki sırada. Şimdi 11 tane düz örmüş olacağım ve gizli artırmamı yapacağım. İlk ilmeği örmeden aldım. Bunun bir önemi yok. İsterseniz örerek de alabilirsiniz. 2, 3. İşaretime kadar bu noktada 11 düz ördüm. Bir gizli artırma, işaretimi geçiriyorum. Aradaki 2 sabit ilmeğimi örüyorum. İşaretimi geçirdim. Gizli artırmamı yapıyorum. Kolda da bu defa az önce 10 ilmeğim vardı. Şimdi artışlarla beraber 12 ilmeğim oldu. Gizli artırmadan sonra 12 düz örüyorum. Örerken de bu katlar açılıyor. Buna da dikkat ederek örelim. İşaretim kadar 12 düz ördüm. Bir gizli artırma, işaretimi geçiriyorum. Bunu burada korumaya devam ediyorum. Aradaki 2 düzümü ördüm. Yine işaretimi aldım. Gizli artırmamı yapıyorum. Arka ilmeklerimi örüyorum. Bu defa burada 20 ilmeğim 22 ilmek oldu. Gizli artırmadan sonra 22 düz örüyorum. Yirmi iki ilmeğimi ördüm. Bir gizli artırma, zaten işaretimi gördüm. 2 sabit ilmeğimi örüyorum. İşaretimi geçirdim. Kol ilmeklerime geldim. Bir gizli artırma, kolda 12 düz örüyorum. İşaretime kadar 12 düz ördüm. Bir gizli artırma,
Aradaki 2 düzümü örüyorum. Bir gizli artırma. Ön ilmeklerim de burada 11 tane oldu. 11 ilmek düzümü örüyorum. Ve arka yüzden bütün ilmekleri olduğu gibi öreceğim. Arka tarafta bir detay yok. Artırma vesaire. Bütün ilmekleri ters olarak örelim. Örgümüzün ön yüzüne geçelim. Arka yüzden sıramı tamamladım. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Bu işaretime kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Gizli artırma yapıyorum. Aradaki sabit 2 ilmeğimi örüyorum. Gizli artırma yapıyorum. Kol ilmeklerimi örüyorum. Bu mantıkla örüyoruz. Örgümüzün ön yüzünden düz, arka yüzünden ters. Sadece bu 2 düz ilmeğimizin, 2 sabit ilmeğimizin sağında solunda artışlar yapıyoruz. Tekrar bu sırayı da göstereyim. Bu defa başta 12 düz öreceğiz işaretimize kadar. 12 ilmeğimi ördüm. İşaretimi de gördüm. Bir gizli artırma. Aradaki 2 düzümü örüyorum. Bir gizli artırma. Kol ilmeklerimi örüyorum. İşaretime kadar 14 tane ilmek örüyorum. ...14 ilmeğimi ördüm. Bir gizli artırma. Aradaki 2 düzümü ördüm. Bir gizli artırma. Arka ilmeklerimde bu sırada gizli artırmadan sonra 24 ilmek örüyorum. ...24 ilmeğimi ördüm. Saymasam da işaretime kadar örüyorum. Yine burayı şaşıran arkadaşlarım için sayı veriyorum. Bir gizli artırma. İşaretimi geçirdim. Aradaki 2 düzümü örüyorum. Gizli artırmamı yapıyorum. Kol ilmeklerim 14 taneydi. Gizli artırmadan sonra 14 düzümü örüyorum. Gizli artırma yapıyorum. İşaretimi gördüm. Bir gizli artırma. Aradaki 2 düzümü örüyorum. İşaretimi geçirip ön taraftaki 12 ilmeğim var. Bu kalan ilmekleri örüyorum. Gizli artırmamı yaptım tabi. Sonra örgümün arka yüzünden bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Arka tarafı göstermiyorum bir detay olmadığı için. Videoda uzamasın, sizi de sıkmayayım. Arka taraftan da örelim. Tekrar örgümüzün ön yüzüne geçelim. Arka yüzden sıramı tamamladım. Bütün ilmekleri ters olarak ördüm. Örgümün ön yüzüne geçtiğimde bu defa işaretime kadar 13 düz öreceğim. Ve yine gizli artırmamı yapacağım. ...13 tane düzümü örmüş oldum. İşaretimi de gördüm zaten. Bir gizli artırma. Aradaki 2 düzümü örüyorum. Bir gizli artırma. Diğer işaretime kadar burada da kol ilmeklerim 16 ilmek oldu. Gizli artırmadan sonra 16 ilmek örüyorum. İşaretime geldim. Bir gizli artırma. Aradaki 2 düzüm örüyorum. İşaretimi geçirip bir gizli artırma. Burada da diğer işaretime kadar, şuraya kadar 26 ilmek örüyorum. Gizli artırmadan sonra. Böyle böyle örgümüzün ön yüzünde artışlar yaparak devam edelim. Buradan sonrasını bizler devam edelim. Bu örgümüzün ön yüzünde iki işaretimin arasındaki 2 ilmeğimi sağında solunda
Artışlar yapalım. Arka yüzden hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Örgümüzün ön yüzünde artışlar yaparak devam edelim. Artışlar için gizli artırmalarımı yaparak devam ettim. Bunu 18 defa yaptım. Örgümün her ön yüzünde bu sabit 2 ilmeğimi sağında solunda 18 defa gizli artırma yaparak bu robo uzunluğuna ulaştım. Kaç santim yaptık? Hemen ona bakayım. 14 santim robo uzunluğumuz olmuş olur. Sizler örgünüzün biraz daha büyük olmasını istiyorsanız 18 yerine 19, 20, 21 defa gizli artırma yaparak bu robo uzunluğuna devam edebilirsiniz. Bu haliyle ilmekleriniz biraz daha çoğalacaktır tabii ki. Bu 18 tane artırmayı yaptığımızı nasıl anlarız? Önümüzde ayırdığımızda, ilk yakayı ayırdığımızda 10 tane ilmeğimiz vardı. 18 tane de artırma yapınca şu işaret taktım, yani sabit 2 ilmeğime kadar ön tarafta 28 ilmeğim olmuş oldu. 10 artı 18, 28 ilmeğe ulaşınca bu artırmaları yaptığımı anlıyorum. Şimdi kol çalışmalarıyla devam edeceğiz. Örgümün ön yüzünden ilerliyorum. Artık robo artışlarını tamamladık. İşaretimin olduğu yere kadar örüyorum. İşaretime kadar ördüm. Burada 28 ilmeğimiz var biliyorsunuz. Bu aradaki ikişer ilmekleri de ben kola dahil edeceğim. Kolun biraz daha geniş, bol olmasını istiyorum. Eğer siz bedene de yedirmek istiyorsanız bu iki düz ilmeğinden bir tanesini bedene, bir tanesini kola da dahil edebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Şimdi ön çalışmamı tamamladım. Bu misinalı şişimde bekleyecek. Kol çalışmam için yardımcı şişimle devam edeceğim. Sizler aynı misinalı şişle de devam edebilirsiniz. Ben daha rahat göstermek için kol ilmeklerim için örüyorum. Burada bu iki ilmeği de dahil edeceğim için bu noktaya kadar gelelim. İlerledim. Bu iki ilmeği de kola dahil ediyorum. İşaretlerle işim bitti. Şimdi örgümü çeviriyorum. Sadece bu kol ilmeklerimi öreceğim. Ön yüzden düz, arka yüzden ters olacak şekilde. Kolda da kaç tane ilmeğim var onu sayacağım şimdi sizin için. Ayırdığım yere kadar ters örgülerle örüyorum. İlerledim ters örgülerle örerek ve kolumda ikişer ilmekleri de dahil edince sağındaki solundaki 50 tane ilmeğim oldu. Bu 50 ilmeğimi şimdi örgümün ön yüzünü çevirdim, düz olarak örüyorum. Yeterli uzunluğa gelene kadar hiçbir işlem yok zaten. Ön yüzden düz, arka yüzden ters olarak örelim. Sonra beraber devam edelim. Sadece şurayı çalışacağız. Bu 50 ilmeği. Çalışmamda yeterli uzunluğa geldim. Ayırdıktan sonra şuradan itibaren ters sıraları saydığımda 35 sıra ördüm. Santim olarak baktığımda da çok uzun bir kol çalışması yapmayacağım. Sizler kendi tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. 13 santim çalışmış görünüyorum baktığımda da. Dediğim gibi arka taraftan ters sıralarım 35 sıra oldu. Şimdi örgümün ön yüzünden geçerken kesmeler yapacağım. Tabii kol ağzında biye çalışması yapacağız. Biraz daha derli toplu olsun önce. Burada eksiltmeler yapacağız. Sonra arka taraftan bütün ilmekleri keseceğiz. 50 tane ilmeğimiz vardı biliyorsunuz. Baştan 2 ilmeğimi örüyorum. Yanındaki 2 ilmeği bir alıp kesiyorum düz olarak. 2 örüyorum. 2 ilmeği bir alıp kesiyorum. 2 ör. Yanındaki 2 ilmeği bir al kes şeklinde eksiltmeleri yapalım. Dikkatli örüyorum ki katı açılmasın diye. 2 örüyorum. 2 ilmeği bir alıp kesiyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Kaç tane eksiltme yaptığımızı söyleyeceğim. 2 ördüm. 2 ilmeği bir alıp kestim. En sonda kalan 2 ilmeğimi örüyorum ve şişimde 38 tane ilmeğim kaldı. Dolayısıyla 50 ilmekten 38 ilmek kalınca 12 tane eksiltmiş olduk. Burada arka yüzden geçerken bütün ilmeklerimi kesip kapatacağım. Şöyle katlayıp bakarsınız kol ağzı için
miktarlığına isterseniz birkaç ilmek daha eksiltebilirsiniz ya da daha az eksiltme yapabilirsiniz. Bu dengeyi sizler sağlayabilirsiniz. Şimdi bu 38 ilmeğin tam orta noktasını bulup ben işaretimi takacağım. Sonrasında bir'e çalışacağız ve orası bize yol gösterecek. Şu orta noktaya 19 ilmek sayıp ilmek takacağım. 2, 4, 6. Şuraya işaretimi takacağım. Bu burada bekleyecek. 38 ilmeğimin yarısı 19 olduğu için 19 ilmek saydım. İşaretimi taktım. Burada da 19 ilmeğim var. Çeviriyorum. Bütün ilmeklerimi kapatacağım. Bütün ilmeklerimi kesiyorum. Bildiğiniz kesme tekniğiyle kesebilirsiniz. Fark etmez. Bütün ilmeklerimi kestim koldaki. Burada pul ipimi keseceğim. Normal ipimi de biraz uzun bırakacağım ki dikişte kullanmak için. Önce şu pul ipimi keseyim. Normal ipimi de biraz uzun bırakarak keseceğim. Kol ağzındaki biye çalışmasını daha sonra yapalım. Diğer kol çalışmasını tamamladıktan sonra örgümüzün ön yüzü bizde olacak şekilde şimdi buradaki koltuk altından arka tarafa doğru olan buradan ipimi bağlayacağım. Yine normal ve pul ipimi aldım, şu şekilde geçirdim. Arka ilmeklerimi örüyorum. İlerledim. Buradaki 2 ilmeğimi de diğer taraftaki 2 ilmeğimi de kola dahil ettiğimi söylemiştim. Bu işaretleri alıyorum. Bununla işim bitti. Arka taraftaki ilmekleri saydığımda da 56 tane ilmeğim var. Şimdi bu misinamda bekleyecek buradaki ilmeklerim yardım şişle kolu örmeye başlıyorum. 2 ilmeğimi ördüm. Buradaki işaretle de işim bitti. Diğer koltuk altına doğru düz örgülerle ilerliyorum. Şuraya kadar ilerledim. İşaretimi alıyorum. Bununla da işim bitti. Buradaki 2 ilmeği de kola dahil etmiş oldum. Şimdi döndürüyorum örgümü ve bu koldaki 50 ilmeği çalışacağız. Arka yüzden ters, ön yüzden düz. Diğer tarafta olduğu gibi aynı uzunlukta çalışacağız. Yine eksiltmeler yapacağız. Sonra bütün ilmekleri keseceğiz. Arka yüzden sıramı tamamladım. Tekrar örgümü çeviriyorum. Kol ilmeklerimi örerek devam ediyorum. Burayı bizler tamamlayıp bitirelim. Sonra beden örgüsüyle devam edelim. Burayı da zaten tekrar göstermeme gerek yok. Çalışıp tamamlayalım buradaki kol çalışmasını. Diğer kol çalışmamı da tamamladım. Bütün ilmeklerimi kestim. Şimdi ipimi şu ön taraftaki koltuk altından bağlıyorum. Artık beden örgüleriyle devam edeceğiz. Elimizdeki var olan ilmekleri ön yüzden düz, arka yüzden ters olarak yeterli uzunluğa gelene kadar hırkamızı öreceğiz. Başka bir detay yok. İlerledim. Ön tarafta 28 ilmeğimiz vardı. Arka tarafta da 56 ilmeğimiz vardı. Örgümün beden çevresinde 112 tane ilmeğim oldu. Benim örgüme göre tabi. Şimdi arka yüzden bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu noktada şu ayrıklık olan koltuk altımızı da birleştirmiş olacağız. Bütün ilmekleri ters olarak örelim. İlerledim. Burada da koltuk altım birleşmiş oldu.
Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geçtiğimde artık ön yüzden düz şöyle ön yüze geçtiğimizde bütün ilmekleri beden çevresini düz olarak örüyorum. İç yüze geçtiğimde de bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Bir detay olmadığı için bu sıraları göstermeme gerek yok. Örgümüzün bedenini yeterli uzunluğa gelene kadar öreceğiz. Ön yüzden düz, arka yüzden ters olacak şekilde. Sonra bütün ilmekleri keseceğiz. Başka bir detay kalmadı zaten. Örüp ilerleyelim. Hırkamın beden çevresini örerek ilerledim. Santim olarak koltuk altından baktığımda 19 santim çalışmış oldum. Ve içeriden koltuk altından itibaren şu ters sıralarımı saydığımda da 43-44 sıra ters sıralarım olmuş görünüyor. Bu kadar uzunluk bizim için yeterli. Örgünüzün büyüklüğüne göre uzunluğunu kendi tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. Burada bütün ilmeklerimi keseceğim artık. Biye çalışmasına başlayacağız. Örgümün iç yüzünden geçerken bütün ilmeklerimi kesiyorum. Sıkmadan çok örgümüzde aynı esneklikte bir kesme yapalım. Biye çalışması yapacağımız için kasmasın. Bütün ilmeklerimizi kapatalım. Bütün ilmeklerimi kestim etek ucundaki. Şimdi biye çalışmasıyla devam edeceğiz. Biye çalışmasını hırkamın bütün çevresinde yaparak devam edeceğim. Şu boyundaki yer de dahil, yakamız da dahil bütün çevresini biye ile tamamlayacağız. Bunun için hemen şu köşeden başlayabilirdik ama başlangıç ve bitiş noktası buraya ön tarafa gelmesini istemediğim için yan tarafa olacak şekilde İsterseniz buradan da başlayabilirsiniz. Fark etmez. Ben görüntü daha güzel olsun istediğim için şöyle yan taraftan falan başlayacağım. Örgümü şöyle çeviriyorum. Ve biye çalışması için daha önce zaten benimle beraber yapan arkadaşlarım biliyorlar. Başka modeldeki hırkalarımda biye çalışmaları yaptık. Onun için de iki tarafı boş çorap şişine ihtiyacımız var. Bu şekilde aparatlarınız olursa daha rahat örersiniz. Normal şişle de örülerek yapılabiliyor. Bunun yapılış tekniğini başka videoda anlatan arkadaşlarım vardır. Oradan inceleyerek yapabilirsiniz. Şimdi bu tek şişime ben 5 tane ilmek atacağım. 5 ilmeğimi attım. Bir çalışmasını ipinizin kalınlığına göre 3 ilmekle yapabilirsiniz. 4 ilmek, 5 ilmek. Ona göre sizler ayarlayabilirsiniz. Tam bir standardı yok aslında. 5 ilmeğimi attım. Ve şöyle yan tarafa doğru olduğunu düşündüğüm yerden şu hemen etek ucundaki kesme hattım var ya. Şu iki telinden birden değil de tek telinden giriyorum. Şöyle biraz daha arkaya doğru olsun. Şuradan girdim. Ve şu an şişimde 6 tane ilmeğim oldu. Bu 6 ilmeğimi şişimin diğer ucuna doğru kaydırıyorum. İpimi arkaya alıyorum ve düz olarak örüyorum. 1 2 3 4 düz ördüm. Şişimde gördüğüm 5. ve 6. ilmeğimi ikisini bir alıp düz olarak örüyorum. Yanındaki yerden devam ediyorum. Şuradaki kesme hattımdaki sıram var ya, buradan giriyorum. Şu şekilde. İlmeklerimi şişimin diğer ucuna doğru kaydırıyorum. Düz olarak örüyorum yine. 1 2 3 4 düz ördüm. 5. ve 6. ilmeğim ikisini beraber örüyorum. Sıramı takip ediyorum. Hemen yanındaki şu noktadan girdim. Bu biye kalınlığını dediğim gibi 3 ilmekle de yapabilirsiniz. 4 ilmekle de yapabilirsiniz. Ben biraz daha tok bir görüntü olsun istediğim için 5 ilmekle çalışacağım. 1 2 3 4 ilmek düzümü ördüm. 5. ve 6. ilmeği ikisini bir alıp ördüm. Yanındaki sıramı takip ediyorum. Şu iki teline birden değil de şu V görüntüsü olan yer var ya, oradan ikisine birden girmeme gerek yok. Şu önündeki bu noktadan girmem yeterli. Dört düz ördüm. 5 ve 6. ilmeği ikisini beraber örüyorum. Yanından takip ediyorum. Bu şekilde birleştirerek bir yerimizi çalışıyoruz. Çok kolay ve zevkli bir çalışma.
Sıramı takip ediyorum. Çok sıkmadan yapalım, kasmasın. Örgümüzle aynı esneklikte olsun diye çalışmamız. Etek ucunda bu her bir sıraya tek tek batarak bu şekilde ilerliyorum. Ön tarafa doğru, şu köşeye doğru gelelim. Yine beraber devam edelim. Etek ucunda sıramı ilerledim, köşeye geldim. Döndükten sonra da burada yukarı doğru düz hattım var ya, o noktalardan girerek yapacağım. Bunu da en uç kısmındaki yerden değil de, ben ilk ilmekleri örmeden aldığım için buralar biraz daha kocaman kocaman düşüyor. Onun önündeki düz hattımdan ilerleyeceğim. Sıra sıra her birinden girerek öreceğim. Kenardaki biye çalışmamız eğer çok esnek oluyorsa siz ördükçe, bu her sıraya değil de zaman zaman bir tane atlarsınız. O dengeyi sağlarsınız. Şimdi yanındaki sıramı takip ettiğimde şuradan girdim. Yine ilmeklerimi kaydırıyorum. Örmeye devam ediyorum. Sıramı takip ettiğimde şuradan girmem gerekiyor. Yanındaki yerden devam ediyorum. Şuradan tekrar yukarı doğru hattımın sırasını takip ediyorum. Düz hattımın. Yanındaki noktada şurası ama burada bir tane atlayalım. Buradan değil de bir üstteki yerden giriyorum. Şöyle bakarsınız esnekliğine. Eğer çok marullu bir görüntü olacak gibi oluyorsa zaman zaman bir tane şu her bir sırasına batarak değil de bir tane atlayarak yapabilirsiniz. Yanındaki sıradan batıyorum şimdi. Şişimde 6 tane ilmeğim oldu. Bu arada şişlerim de 4 numaraydı. Onu söylemeyi unuttum. Sıramı takip ediyorum. Burada bir tane atlayacağım. İlerliyorum. Sırayı takip ederek sonra yaka çevresinden devam edelim. İçeriden de görüntümüz şu şekilde oluyor. Bir çalışmamıza devam edelim. Yukarı doğru biğemi birleştirerek devam ettim. Şimdi yaka çevresinden devam edeceğiz. Burada da yakamda sıra sıra zaten belli oluyor başlangıç noktam. Her bir sırasına batarak biğimizi çalışacağız. Uç kısma kadar geldim. Hemen yaka detayına doğru başlıyorum. Şuradaki tek telinden öndeki yerden girdim. Alt ilmeğimi elde ettim. Yine örmeye devam ediyorum. Boyun çevresindeki gördüğüm şu sıralardan tek tek girerek biğimizi çalışacağız.
Boyun çevresinde sıra sıra hiç atlamadan her bir sıraya batarak devam edelim. Şu uç kısma doğru gelelim. Yaka çevresini de tamamladım. Önün diğer tarafına doğru geldik. Burada da en dipteki değil de onun önündeki düz hattımdan devam edeceğim. Uygun yerden girdim. Aşağı doğru şu düz hattımın her bir sırasına batacağım. Zaman zaman bir tane atlayarak yapalım. Etek ucuna doğru gelelim. Etek ucunda da her bir sıraya biyemizi birleştirerek tamamlayalım. Ön taraftan ilerledim. Biye çalışmamı yaparak etek ucuna doğru geldim. Burada da her bir sırayı takip ederek biyemi birleştirdim. Başladığım noktaya yaklaştım. Devam ediyorum. Başladığım yerin tam dibine kadar ilerledim. Burada ilmeklerimi keseceğim. Şöyle üçünü bir alıp önce kesiyorum. Sonra üçünü bir aldım, kestim. İpimi buradan keseceğim. Birazcık da uzun bırakacağım. Minik bir dikişle buradaki ayrıklığı birleştirelim. Şöyle içeriden belli olmayacak şekilde içeriden birleştirelim burayı. Buradaki dikişimi tamamladım. Şimdi ön taraftan bağcık çalışmamızı yapalım. Bunun için yaka bitimindeki hemen şu dibindeki köşeden buradan ilmek çıkaralım. 5 ilmekle bağcığımı yapacağım. Sizler yine bu bağcığınızın kalınlığını şurada çalıştım ben. 4 ilmekle yapabilirsiniz. 3 ilmek üzerinden ya da benim gibi 5 ilmek üzerinden ipinizin kalınlığına göre karar verebilirsiniz. Şu içeriden uygun yerden gördüğüm buradan şişimi geçiriyorum. Bunları ilmek olarak kabul edeceğim. İpimi bağlayarak bağcık çalışmama başlayacağım. 3, 4, 5 tane. 5 tane ilmeğim olmuş oldu. Normal ipimi alıyorum. Artık zaten pullu iple işimiz bitti. İpimi burada bağlıyorum. 5 düz örüyorum. İlmeklerimi şişimin diğer ucuna kaydırıyorum. 5 düzümü örmeye devam ediyorum. Bağcık çalışmasında biliyorsunuz örgümün
Diğer yüzünü hiç çevirmiyorum. Sürekli ilmeklerimi kaydırıyorum şişimin diğer ucuna. Bu şekilde 5 düz örerek ilerliyorum. Bağcığımı yeterli uzunluğa gelene kadar ördüm. Sizler kendi tercihinize göre uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. Ben ölçtüğümde 27 santim civarı örmüş oldum. Bu şişimdeki 5 ilmeği şöyleydi ya. Çevirdim tersini. 5 ilmeği keseceğim. İsterseniz tığ yardımıyla 5 ilmeğin içinden birden ipinizi geçirip toplayabilirsiniz. Böyle de kesebilirsiniz. Baştaki 3 ilmeği önce bir kesiyorum. Sonra tekrar şişime taktım. Bu oluşan 3 ilmeği de tekrar kesiyorum. Şu ipimi, tek kalan ipimi de sabitliyorum. İpimi burada artık koparabilirim. Bu ucundaki ipi de şöyle bağcığımın içine doğru çekip öyle temizleyebilirim. Diğer taraftaki bağcığımızı da karşılıklı da getiriyorum. Tam karşısına gelecek noktadan bağcığımı çalışıyorum. İçini çevirdim. Yine burada gördüğüm şu yerden ilmeklerimi toplayacağım. 5 ilmek olarak kabul edeceğim. İpimi buradan takarak 5 düzümü örmeye başlıyorum. Buradaki bağcığımızı da diğer taraftaki aynı uzunlukta çalışalım. Kesip kapatalım. Şimdi birkaç sıra göstereyim. Bağcıklarımı çalışıp tamamladım. Burada zaten beraber karşılıklı alarak ilmekleri örmüştük. Yine aşağıya doğru da ben tekrar çalıştım. Buranın santim uzunluğunun bir önemi yok. Sizler kendi örgünüze göre göz kararı da ayarlayabilirsiniz. Bunu 2-3 defa tekrar edebilirsiniz bağcıklarınızı. Şimdi koldakini beraber yapalım. Koldakini de ilk başta bağcığımızı öreceğiz. Sonra biye çalışması olarak birleştireceğiz. Şu tam kolun orta kısmında şu fiyongun gelmesini istediğim için önce kol altı dikişimizi yapacağız. Bu tarafta önce kol altı dikişimizi yapalım. Bildiğiniz gibi dikiş yapabilirsiniz. Şurada da zaten bir işaret almıştık. Almadıysanız da önemi yok. Katlarsınız, tahmini neresi ortalıyor kolumuzun, orayı bulursunuz. Önce bağcığımızı şişimize 5 ilmek atarak başlayalım. İlmeklerimi şişimin diğer ucuna doğru kaydırdım. İpimi arkaya alıp 5 düz örmeye başlıyorum. Bu bağcığımızın uzunluğunu sizler kendi yine tercihinize göre karar verebilirsiniz. Yaklaşık 25-26 santim öreceğim ben. Sonra biye olarak kol ucuna tutturacağız.
Bağcığımı 24-25 santim kadar ördüm. Bunun bir standardı yok. Sizler bunu kendi tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. Kol altı dikişimi de yaptığımı söylemiştim. Şöyle örgümü alıyorum. Aldığımız işarette bu ortada 2 tane, 3 tane boşluk olacak şekilde. Çünkü bağlama yapacağımız yere, düğüm yapacağımız yere biraz alan olsun. Şurada olduğu gibi 1-2 tane boşluk bırakmışım. Bu orta noktayı baz alıyorum. Orta noktaya baktığımda şu iki yeri boş bırakıyorum. İlerideki şu hattımın tek telinden giriyorum. Şişimde 5 ilmeğim var. Bununla beraber de 6 ilmeğim görünüyor. İlmeklerimi şişimin diğer ucuna doğru kaydırdım. Örmeye başlıyorum. Dört ilmek düzümü ördüm. 5. ve 6. ilmeğimi beraber örüyorum. Burada artık sıramı takip ediyorum. Şuradan yanındaki yerden hemen girdim. Biğimi birleştirmeye başladım. Sıramı takip ediyorum. Atlamadan her bir sıraya batarak yapacağız. 1 2 3 4 düz ördüm. 5. ve 6. ilmeği beraber örüyorum. Takip ediyorum. İlerliyorum kol ucunu çevresini dönerek. Şimdi şöyle dikişli olan yere geldiğimde de sıramı takip ediyorum. Uygun yerden batarak biğimi çalışıyorum. Baktığımda başlangıç noktama tekrar geri geldim. Şuraya da tekrar batarak çalışıyorum biğimi ve artık bağcık olarak devam edeceğim. Burada 2 tane boşluğum var. Bu şişimdeki 5 ilmeği bağcık olarak örmeye devam ediyorum. Bağcığımı tamamladım. İlmeklerimi kestim. Kalan ipi de içine çekip temizlemiş oldum. Sağındaki solundaki ipleri içine çekerek temizledim. Buradaki bağcık çalışmasını yapınca hırkamızı tamamlamış olduk. Şimdi santim olarak ölçüsünü vereceğim. Santim ölçüleri sizin kullandığınız malzemeyi elinizin sıkılığına, şiş numarasına göre değişkenlik gösterir biliyorsunuz. Kendi örgüme göre ölçülerimi verdiğimde hırkamın tam omuzdan etek ucuna kadar boy uzunluğu 33 santim. Genişliği 29-30 santim.
Kol altından itibaren ölçtüğümde de 16 santim Daha büyük çalışmış yapmak oldu. İsteyen arkadaşlarım için sayılarını anlatmaya çalışayım. Bizler hırkamıza 68 ilmek atarak başlamıştık. 1 yaşa kadar uyumlu oldu. Daha büyük örmek isteyen arkadaşlarım da 2-3 yaş gibi 78 ilmek atarak yakasını başlayabilirler. Dağılımı da 12 ön, 11 kol, 24 arka olacak şekilde. Bu iki sabit ilmeğimiz aynı şekilde kalacak. Arada yürüttüğümüz roba artışları için iki sabit ilmeğimiz vardı ya. Örgümüzün ön yüzünde bu iki ilmeğimizin sağında solunda artışlar yapıyorduk ve bunu 18 defa yapmıştık. 2-3 yaş yapmak isteyen arkadaşlarım da bu roba uzunluğunu 20 sıra, 19 sıra yapabilirler. Daha da büyük yapmak isteyen arkadaşlarım 5-6 yaş için yakalarına 90 ilmek atarak başlayabilirler. 14 ön, 13 kol, 28 arka olacak şekilde yine bu aradaki iki ilmeğimiz sabit kalıyor. Örgümüzün ön yüzünde bu iki ilmeğimizin sağında solunda artışlar yapıyoruz. Büyük yapmak isteyen arkadaşlarım da bu roba uzunluğunu 20-22 sıra arasında yapabilirler. Haliyle hırkanız daha büyük olacaktır. Daha küçük yapmak isteyen arkadaşlarım da bu sayılardan birer, kollardan, arkadan da ikişer ilmek eksik başladığında hırkaları küçük olacak. Bu uzunluğunu da 16 sıra yaptığında hırkaları küçük olacaktır. Elimden geldiğince yine tüm detaylarıyla anlatmaya çalıştım. Pullu iple bu defa bağcıklı bir eli formuyla tasarladığım hırkamı umarım sizler de severek yaparsınız. Beğenilerinizi, yorumlarınızı merak ediyorum. Abonelikler de ücretsiz biliyorsunuz. Abone olduğunuz takdirde yine başka çalışmalarda, projelerde beraber çalışmış oluruz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.